Mark Fussingimik ateqarpunga. 1995-imi inunngornikuuvunga, 21-nik ukioqarpunga. Taava qatannguteqarpunga marluk, Nikkiliarmilu, uanga akulliuvunga. Angajoqqaakka ateqarput Anne-Lena Fussing Rosbach taavalu Edvard Rosbach. Ilulissarmiuuvunga. Massakkut G-oraluarama taava pauseqqavunga. Namminersortunngornikuuvunga qaniusattukkunni ukioq kingulleq. Furos Image imaattoq kinguliagut. Fussing Rosbach taakku. Akulerutsiinnarlugit. Taava pilersaaruteqarama filmiliorniarlunga. Taava massakkut ingerlaterujoorpakka soorlu filmiliornikuuikkit piareersarnerit assigiinngitsullu. Taavalu saniatigut allanut suliaqallattaarlunga. Mikisuullungalu filmiliortarusunnikuuvunga. Tassaniittuaannaavinnikuuvoq isumaga. Taava kiisami qangassanarpoq. Juullimi angajumma kamera pigakku. Aatsaat tassani aallartippunga filmiliortarnermut. Taava soqutigisarisuaannaavinnikuugakkit soorlu filmit. Isiginnaartorujuunikuuvunga filminik. Taanna suliffigissallugu eqqarsaatigisuaannarnikuuvara. Arlaatigut ilinniartinneqarnikuuit imaluunniit soorlu filmiliornermut tunngasuni atuarnikuuit? Atuarnikuunngilanga. Tamaasa ilikkagakka, soorlu nammineq ilinniarluarlugit ilikkarnikuuakka. Taava internetti ikiortigillattaasarlugu massakkut sunaluunniit nassaarineqarsinnaavoq soorlu sanarusukkaanni inoqaartoq. Soorunalimi aamma internetsimiissaaq inuk tammartoq sorparujuit. Taava aallarteqqaarpunga soorunalimi ataatama ilikkartikkaanga tamakkuninnga. Taava tassanngaanniit aallartillunga ilinniarujoorpakka. Taava nammineq pinnguarisarlugit programmit taakku, sanasarfiit. Namminiinnaavik ilinniarlugit nammineq piumassusera atorlugu ilinniarnikuuakka. Assiliisarpunga, nipilersuusiortarpunga aamma, filmiliortarpunga, effektilerisarpunga, sorparujussuit sananeqarsinnaasut ilinniarujoornikuuakka ukiorparujuit. Aamma massakkut una taanna Tarratta Nunaannimut nipilersuusiorpunga, effektiliorpunga, katiterivunga, assiliisuuvunga, instruerillungalu. Taava suu, taakkuunerupput suliarisartagakka. Aamma pattagiartarpunga. Suu. Isumassarsiarinikuuara mikinerullungali. Takorloortuaannarnikuuara soorlu Kalaallit Nunaanni angakkut, soorlu ullutsinni angakkoqaraluarpat qanoq issinnaanersoq uanga, qanoq, qarasaninngaanniit fantasertorujuupput. Soorlu angakkuartarlutik allaqqinnaannik. Soorunalimi aamma kalaallit kulturianinngaanniit, soorlu ataqqillugit taakku kisianni aamma nammineq isumassarsiorlunga angakkuartariaasaanik. Imaattoq una immaqa filmiliornertaap pisariutippallaanngilara, simpeliutittorujuara, filmiliorluarnerussammat taavalu isiginnaarluaruminarnerussammat. Kisianni sila unammillernarnerpaavoq taanna qiianarami. Taava aamma soorlu effektitai aamma taakku immaqa pisariunerpaapput. Taava ukua takutilaarsinnaavara. Una taavalu portali nuinertaa. Una. Qangalili piareersarujussuarnikuuakka sanassallugit taakku. Sungiusaqattaarlugit suliaralugit. Soorlu isikkussartaa nassaariniarsaralugu. Taava una inernerivaa. Soorlu immaqa apererusuttoqassaaq uku taakku naggueqatitta naqinnerit atortagai tassami. Atorit. Suu, uku. Imaattoq. Aamma nuilaarnerussagami. Soorlu. Asuli allaqqaannartikkusunnginnakkit imaluunniit sinaaniittoqartikkusunnginnakku asuli. Taava allaqqavoq sinaani uani Tarratta Nunaannut matu. Taama peqassooq Anersaap Nunaannut matu. Taava suu detaljequtaasoriugami aamma taanna. Asuli peqannginnerussammat taakku atorluarpakka. Taanna nunarsuup aappaa pillugu Tarratta Nunaannimi atserpara. Imaattoq. Ila parallel universumimi soorlu tarragut killormoortut. Isuma tassaniinneruvoq killormoortortaa. Nunarput uagut qaamasuuvoq seqinnarittartoq. Soorlu nuannaartunut ilikkaartoq. Taava kisianni imaatsillugu, unammisoqarnikuuvoq angakkunik. Taava uagut nunarsuatsinni angakkut ajunngitsut ajugaasimapput. Taava takanani parallel universumi angakkut ajortut ajugaallutik taava tiguarlugu nunarput. Taava ajortillugu taartuinnanngorlugu. Imaattoqarunnaarluni soorlu. Qaamaneqarunnaarluni. Soorunalimi inuttaasoq. Filmimi inuttaasussap taassuma annanniassavaa. Navaranalu misilittaavugut. Taava aajuku misilittaanitsinni filmiliat. Taava siulliit misilitagut. Tassani misilittaqqaalaariarlugu soorlu aqullugu Navarana qanoq iliussanersoq. Taava tassani soorlu paasilluarpara pisinnaasoq. Aamma uku. Taakkua. Suu. Qanorlutit inuttaasussat pissarsiarai? Navarana una qanittumi aatsaat tuttaqarfigaara. Una filmera ima suliarilerlugu. Taava qangalili aamma tulluutipajaarnikuugakku isikkua. Soorlu filmerpalaarami aamma. Taava ima toqqaannarpara tuttaqarfigalugu misileerusunnginnersoq. Taava naapippugut oqaluuseralugulu taanna filmi. Taava pilerigigamiuk aamma misilipparput. Taava pikkorinaqaaq aamma. Suleqatigiuminaqaaq. Filmimi nipilersuutaa aamma ilisarnartorujuutinnissaa pingaartippara. Tusaaginnarlugu nalunanngitsussaq tassanngaannartoq filmimi. Taava nipilersuisiatit nammineq immiuttarpigit nipilersortartut arlaat imaattartarpigit? Nammineq. Ima programmi, massakkut programmi pitsaanermut. Taava atortarpara FL Studio. Tassani nipilersuisiortarpunga instrumenterparujuit atorlugit. Taavalu ima filmerpalaartorujussuarnik massakkut sanasinnaagatta. Torrattorujuuvoq taanna. Taakku atorlugit suliarisarpakka. Soorlu. Aajuna una taassuma filmiliatsinniittoq. Taanna ateqarpoq Anuukkimik. Imaattoq. Taanna kakiornili imaattoq. Ilisarnaataa. Qanna. So. Tassa taassuma arnap ilisarnaatissaa. Simpilerujuuvoq. Qakku. So. Pattagiartaa. Taakkupajaanganna. So. Taama suli allarparujunik sanasaqattaarnikuuvunga filmimut atorsinnaasut. So. Imaattorpalaartorujuupput soorlu oqaluttualiaq. Taava nipilersuutit nuannarinerpaasarakkit soorlu oqaluttuarpalaartut, eventyrerpalaartut. Taava uani atortorujussuakka filmimi. Soorlu aamma ilaatigut taartorujussuarlutillu ajorpaluttorujussuassapput taava filmimi misigissut isiginnaartut misigisassaat soorlu imaattoq eqqorniarsaralugu. Aamma kalaalerpalaartorujunnik peqartussaassooq. Taava kisimiilluinnarlutit suliarait imaluunniit arlaannik soorlu naligiorteqarpit? Marluinnaavunga filmilioratta. Taava isumagivakka tamarmik soorlu kamerakujuit allallu nipai. Taavalu Navarana aqullugu aamma imaattoq. Soorlu misilittareeratsigu aamma soorlu nunamukariarluta filmiliulaarluta. Taava nalunanngitsunnguamik uani suliarivarput. Taannami una qulaatungaani filmiliaq qanoq iliorakku? Nå. Imaattoq. Kamera ikkuteriarlugu stativimut taanna niutaassiaarsinnarlugu imaaseqqaannarpunga. Arpallungalu. Filmiliornermut assiliiverivarput una. Una Arakaaliaq Blackmagicimik atilik. Imaattoq. Iluartorujuuvoq aamma taanna mikigami nassariaannaalluni. Taava qalipaatigissassallugu aamma iluarsuarluni. Utaqqivara ataaseq filmiliup allaanermut tikinnissaa. Taava taakku marluk atorluarlugit filmi filmiliarissavara. Allanik aamma inuttaqassamaarpa? Inuttassarsiussamaarpugut immaqa qanittukkunni. Ukiup naannginnerani taava inuttaasussaq nukappimik atilik. Nukappimik ateqarallarpoq. Taanna inuttassarsiussamaarparput. Taava pissanganarpara kinaasinnaassanersoq taanna. Ilulissarmiussooq taama takorloorpara. Una filmimi Ilulissarmiunut tunngaagami. Taava imaluunniit Avannaarmiut. Taava suu, sapinngisaq tamaat isiginnaartitsisut Ilulissarmiutinniarsarissavakka. Imaassinnaavoq aamma soorunalimi allamiuni ilaasoqartoq. Sooruna angakkunut tunngatikkusukkit sooruna tassami taanna qanoq? Nuannarunartittuaannarnikuugakkit angakkut. Aamma soqutiginartarnermut. Mikisuullungali angakkuarusuttarnikuugama. Taava soqutigisorujussuugakkit aamma kalaallit kulturianni ila tamakku angakkut imaattortarnermut, pissanganartarnermut. Taava suu, filmiliorusunnikuugakkit qangali taakku. Taava takorloorpiuk soorlu filmitut takissuseqassasoq soorlu? Taamatut. Suu, filmiviutinniarpara. Suu. Suu, spillefilm. Neriuppunga taamaammat iluatsilluassasoq imaattut tungaatigut, aningaasarsiornerup tungaatigut. Arlaat suliffeqarfiit, suliffiutilillu. Taakkua tapersersuerusukkuni tunisisinnaapput. Massakkut tunisinnikuuvugut sponsoriullutik pingasut firmat. Taava taakku aningaasat atorlugit una filmeeraliarivarput. Taava pissanganarpoq aamma allanik tapersersuisoqarusussanersoq. Taava atortorparujuit isiginnaartitsisullu akilersinnaanerussammata. Ingerlalluarnerussammallu filmi. Taava aamma soorunalimi aningaasat ikanneruppata filmip kvalitetiginnerussooq assorujuk. Taava aamma imaattulaassagami suleqataasut aamma akilerusunnaramik. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tapersersuerusuttoqarpat tassa ammaffigivagut. Qanoq sunniuteqarsinnaava una filmiliaq tassami taamatut eqqarsarani soorlu nunatsinnut arlaatigut soorlu ila taamaattoqajuikkamik? Imaattoq. Aamma siunertat ilarivaat una kalaallit kulturia aamma nuiseqqilaarnissaa, paasiteqqilaarnissaa inunnut soorlu nalunanngitsumik. Imaluunniit ullutsinni eqqartorneqarpallaarunnaarnikuugami tamakku. Taava nuiseqqilaarusukkikkit taakkortai. Taama torraqutaakka kingorneriuku imaattoq pilersaarutigineqarami nueqqinnissaa. Taama tassunga atalaarsinnaavoq. Taakku. Qanoq soorlu pilersaarutigineqarluni nueqqinnissaa? Soorlu. Nuiseqqinnissaa, kakiorneqartaleqqinnissaa soorlu. Arnat. Massakkut ingerlaterujoorpaat Maajami atilik. Taavalu allanik suleqateqarluni tamakku nuiseqqinniarlugit. Soorlu ulluinnarni atugaaqqilernissaa qangatut soorlu. Aap. Pingaarteqaara Kalaallit Nunaanni filmiliornerup tungaatigut aamma siuariarnissaa. Taanna sulissutigerusussinnaavara aamma. Ikattorparujuit aamma ilikkartikkusoqaakka taakku tassunga tungaatigut. Ila nuisavallaaginnami Kalaallit Nunaanni filmiliortarneq. Taavalu allat. Imaassinnaasoq suleqataasut taakku nuannarileraat. Taava aallutilerlugu. Imaassinnaasoq allaqqinnaammat aamma ingerlasut. Assigusinnaasumut. Atua. Arlaatigut isumassarsiorfeqartarpit soorlu? Tassa filmini immaqa soorlu eqqarsaatigeqqajaavara Harry Potter. Harry Potter ilaalaarpoq immaqa. Kisianni spillininngaanniuneruvoq. Imaattoq. Taasinnaavara ataaseq Nintendo spilliat Zelda. Tassanngaanniit inspirererfigisorujuakka soorlu oqaluttuassartaa allallu effektikujuit. Taava aamma mikisuullungali taakku spillertarnikuugakkit. Taavalu nippunnikuullutik. Taava suu. Allaat nipilersuusianni aamma inspirererfigisorujuakka Zeldakkut. Aamma alla filmi soorunalimi aamma. Filmini isiginnaartorujuuvunga. Pilersaarutigivara aappaagu aasaru immaqa juulip missaani naammassissallugu. Taava januaarimi filmilioriarlugu taava katitipallullugu aasarnissaata tungaanut. Taava imaassinnaavoq nunarsuarmi allamiit soqutigineqariasaartut. Ilimanarsinnaavoq. Neriuppunga. Taava. Aamma pissangaqaara inuit qanoq tigussaneraat filmi.